Zot labienveni. E swet bann dimoun ki lor rezo sosio la bien kontan, zot pe kapav ekout nou. Premie kestion mo ti pou poze, se eski Phokeer finn demisione par limem? Oubien Pravind Jugnauth inn fors li ale, parski enn bann kondision Xavier-Luc Duval, se pou nom so garson kom Speaker. Bon debara, antouka, ki linn ale. Mo rapel ki Phokeer ti campaign manager spesifikman kont mwa dan nimero 10, dan dernie eleksion. Linn dormi laba mem, linn fer enn kanpagn infek, lakaz par lakaz kont mwa, hein. Mwa, lider, mo bizin al partou, li laba, pe dormi laba, li. E zour counting, limem ki maestro, limem ki desid tou. Li anpes mwa, ler mo retourn laba ver 3 er gramatin, pou demann enn recount, li rod anpes returning officer vinn zwenn mwa. E li sipliye mwa, pou dir mwa, al lakaz, bann dimoun droge deor, inn bwar, inn sou, pou gagn problem. Demin to vinn dimann li. Bien kone, demin inn tro tar pou demann recount. E dayer, Guitesh Ramphul ti ar mwa. La, nou ti pe al stasion lapolis pou met enn depozision ki li pe anpes nou zwenn returning officer. Finalman, returning officer inn vini, pa kone kisannla inn koze, apre inn refiz mwa mo recount. Me la, se Pravind Jugnauth inn remersie Phokeer pou so travay malprop ki li fer kont mwa dan nimero 10, nom li Speaker. E tou dimoun kone, tou Morisien kone, pe gete nou gagn laont. Ki'nn arive, ki pe arive dan parlman depi 2019. Phokeer inn sali nou parlman. Pourtan, tanp de la demokrasi. Li finn touf demokrasi. Li anpes bann depite lopozision poz kestion, fer zot travay. Ziska linn kokin lor tiraz osor pou PQs. Ziska sa linn fer dan tanp de la demokrasi. Zame MSM, zame pa finn konpran ki dan enn demokrasi, ou bizin permet lopozision opere. Zame zot inn konpran sa. Zot pena lakiltir la, zot. Pou zot bizin kraz partou. Pandan 5 an, Phokeer finn bar gol Pravind Jugnauth, ki'nn soutir li. Zame li finn kondann li. E azordi, ki'nn arive, san letadam, li'nn donn Phokeer karton rouz, pou pa dir enn koudpie, posibleman enn koudpie tanporer. Me li finn larg Phokeer. Phokeer limem dir, li'nn reponn bann zournalis, dir, be, Rambo, ou pe demann nouvel mo demisione, mo pa kone mo demisione, mwa. E li repet sa apre. Apre sa, pa trouve, Pravind Jugnauth al get li, sanse vizit li dan klinik, e koz ar li enn er tan. Sirman, bizin dir li, pa trakas twa, apre eleksion, be, nou pou donn twa bon zafer, ki kone Speaker mem. Bondie kone. Me la, li bon nou realize ki pe arive. La, se sirvi Pravind Jugnauth. Pa Phokeer ki inportan, se Pravind Jugnauth ki inportan pou limem. Phokeer telman bar gol ki finalman so lipie inn tas dan file. Me mo dimann bann partizan MSM get bien. Ouver lizie. Kan Titanic pe koule, sakenn rod sov so lavi la. Sakenn. Pravind Jugnauth ek so bann akolit. Zot kone sa tsunami ki pe vini la la, ki pou balie zot. Sov ki pe, fou pa mal ek Phokeer la. Linportan se li fer sa lalians ek PMSD la, dapre li. E nominasion Adrien Duval. Seki inn arive, mo fer zot rapel, prouve ki mo ti ena rezon, parski mo ti gagn ransegnman, mwa, ki Xavier-Luc Duval pe negosie avek MSM, alor ki li dan lalians avek nou. E kamarad Paul kone, e toultan mo dir sa, MMM inn bend backwards pou PMSD, hein, mo bizin dir sa, an tout fransiz. Me lavey, nou, dan nou dernie reynion, mo donn Xavier-Luc Duval ti voule kontigne negosie. Premie me deryer laport la, nou pou kontigne negosie mem. Parski zot plan, sete kontigne negosie, kas nou momentum, sabot nou miting 1er me. Me la, mo ti met Xavier divan lefe, seki mo ransegnman ki mo ena, mo dir li, mo ena tou ransegnman, kisannla li pe zwenn, kan li zwenn Pravind Jugnauth, kan li zwenn Juda, kan li zwenn tel dimoun, dan ki lakaz, ki ler, ki zour. E li pa kapav dir non. Li pa'nn kapav, on va dire, deny. E lerla ki linn ale. E malgre sa sabotaz ki'nn arive la, parski de dernie, mo krwar, de semenn ti reste pou 1er me. Malgre sa, ou'nn trouv nou lafoul, ki sikse indeniab ki nou'nn gagne. Lanbians dan nou miting, konpare ek bann la, komanter ki nou'nn gagne lor rezo sosio, konpare ek bann la, se kler. E sirtou bann premie mezir ki nou'nn anonse, premie 20 mezir ki nou ti anonse pou soulaz lapopilasion. E seki inn arive yer, inn donn mwa rezon. Savedir mo ransegnman, seki mo ti pe dir. Demision forse de Phokeer e nominasion Adrien Duval kom Speaker. Sa so pretex pou anons fiansay PMSD, MSM. E seki kler pou mwa, seki e fer sagrin pou Duval. Onte pou Pravind, seki enn lekip papa piti inn ramas enn lot lekip papa piti. Sa ki'nn arive la. Savedir Duval ena drwa fer lalians ek seki li anvi. Me li bizin vinn explik lapopilasion ki manier li pou aval tou seki li finn kritike depi 2017. Mo pa pou al dan detay, dan lalis la long. Me seki li pena drwa, se sey manz banann dan de bout. Gramatin avek Parti Travayis samem, aswar koutchou-koutchou avek MSM. Li pa akseptab. Li inpe kouma Alan Ganoo ti fer ar nou Parti Travayis. Gramatin li anonse dan lalians, mem zour li anonse ki li nepli dan lalians. Ankor enn fwa, e li pe remanz banann dan de bout la, hein. Ou kapav konpran ou ki manier. So piti nome Speaker lor mosion Premie Minis, me li asiz dan ban lopozision. Me ankor pe asiz la. Li ena enn toupe extraordiner pou pran bann mosion, bann kouyon. Ki ou krwar Pravind Jugnauth inn telman kontan Adrien Duval kom Speaker, akoz piti la enn zoli mamzel, nek nom li Speaker? Non, ena lalians. Fode krwar Morisien pa pe konpran nanye, mem pou fer krwar ki pena lalians la. Nek inn nom so piti, se tou. Xavier-Luc Duval, li fer so swa. Li fini konkretiz so lalians, ki pe diskite depi lontan, alor ki ti ankor ar nou. Yer, kouma mo dir, ti fiansay, tilak. La, biento pou trouv direk maryaz pou anonse la. Be li bizin, dan enn fason, li ti bizin al dan so plas. Pa asiz ek lopozision, al asiz ek bann parin la, bann mafia la, ti bizin al asiz ar zot. Li finn desid, li, Xavier Duval, kit mouvman sanzman pou sot dan korbiyar. Li refer so lot deal papa piti, kouma mo dir. Me seki pli grav ankor, manier zot inn fer pou eleksion Speaker. Se enn viol de la Konstitision. Konstitision kler. Kamarad Paul Bérenger inn dir sa yer, Shakeel Mohamed inn dir sa, lezot inn dir sa, Arvin Boolell inn dir sa. Konstitision kler ki kan ou ena Speaker pa la, se Deputy Speaker ki bizin prezide. E Deputy Speaker ti prezan, Noozeekarlee ti prezan. Dayer, li ti pe sey fer, parski bann kamarad ki ti expilse di parlman, bizin gagn konvokasion pou vini. Me kantite travay zot pe fer? Konvok zot pou vini, apre dir zot pa gagn drwa rantre. E akoz sa, Noozeekarlee ti pe fer demars pou fer zot rantre, parski zot gagn konvokasion. E donk, li kler ki seki inn arive. Seksion 50 Konstitision, li bien kler. Kan Speaker pa prezan, se Deputy Speaker ki bizin prezide. E donk, ankor enn fwa, se enn viol de, pou zot, tousala pa konte. Me osi, Pravind Jugnauth bizin gete pe aval bann move tou. Sa lor social media, boukou. Li osi pe aval gro gro koulev la. Montre ou ki kantite zot dezespere. Tou Morisien rapel ki Pravind Jugnauth pa'nn dir dan parlman lor Adrien Duval. Li'nn tret li de tou le non. Li'nn dir ki ena enn anket kriminel, li'nn koz, li'nn bwar labwason, li'nn fer aksidan, tousala. Aster ou kone ki pou arive la? Komiser polis pou gagn lord la. Touf lanket. Aret lanket la mem. Se pourkwa bizin enn vre sanzman. E ou trouv Xavier Duval, swadizan, E nou tou ti felisit li, ki mwa, ki kamarad Paul, ki tou dimoun, ki li ti demisione pou defann le Prosecution Commission, defann demokrasi, defann konstitision. La, so premie aksion kan li rant dan gouvernman, se viol lamem konstitision e fer enn lalians dan ledo lepep. E pou zot, on dirait, tout est possible. Pena okenn lalwa, pena konstitision, pena lalwa siprem di pei, tout est possible. Aster, toultan mo poz sa kestion la dimoun. Parfwa dimoun la, gagn ti ti zafer, mo pa le sannla, mo pa le lot la. Get bien seki pe arive dan nou pei. Poz ou kestion, si zame par maler, ki pa pou arive, me si zame par maler, sa bann la regagn eleksion, ki zot pa pou fer? Sa ki ou bizin poz kestion. Ki zot pa pou fer? Nanye pa inposib pou zot. Deziem zafer, mo ti anvi dir de mo lor sa eleksion parsiel nimero 10 la. Pe depans, dapre seki mo trouve, 17 milion roupi. Larzan piblik, ou larzan, larzan Morisien, pou zete la. Parski sa depite la, pa mem sir si li eli, si ena eleksion parsiel, ki nou panse pa pou ena, me si ena, pa mem sir ki li pou rant dan parlman. Parski, kouma ou kone, gras a kamarad Paul, ena dan konstitision dir ki Parliament stands dissolved le 21, 21 novem. Novem. Donk, si li pa dissolve osi, si eleksion fini, enn maximum li kapav siez dan parlman, se 40 zour. E ou kone konbien sa pou koute? 425 000 roupi par zour la. Plis saler, nou pa get saler. Ala kouma Pravind Jugnauth pe tret Morisien. Lakoz samem nou Lalians, dan Lalians nou pran desizion, nou pa pou pran par dan sa sinema la. Enn move sinema sa. Nou, seki nou pe demande, bizin enn eleksion zeneral. Pli vit, pli bon pou lepei. Apre 10 an gouvernman MSM, inn ler pou ki kapav bann Morisien respire. Inn ler pou ki nou redemar nou lekonomi. Nou tou kone ki pozision lekonomi ete. E pou ki bann Morisien kapav viv an pe, an sekirite. Ou kone kalite atak ena toulezour la, vol, tou kalite kiksoz, krim. Nou bizin kapav ki Morisien kapav fini ek ladrog ki pe detrir nou zenes. Nou bizin kapav tourn paz lor sa 10 an katastrofik di MSM, ki'nn dilapid tou fon, inn kokin, koripsion, konfiske nou liberte, konfiske nou demokrasi. Se poukwa bizin enn vre sanzman. E avan mo termine, mo anvi dir de zafer. Nou ti gagn enn rankont avek le minis Zafer Etranzer de Lenn, Jaishankar. Mo remersie li dayer pou so vizit, li pe fer, li explik mwa, li pe fer enn letour dan tou bann pei kot Lenn ena enn gran koneksion, Lazi e Moris. Li resevwar mwa, li resevwar kamarad Paul Bérenger, li resevwar osi Arvin Boolell, le lider de lopozision. Ou kone, se enn diplomat de karyer, hein, ki enn fin intelektiel. E nou fer enn tour dorizon avek li, ti bien korek. E mo remersie Lenn pou tou seki li'nn fer depi mem avan lindepandans pou Moris. Depi bien avan lindepandans, li ena so reprezantan isi, o komiser isi. E mo rasir li ki nou lien pou kontigne. Me mo sirtou, de zafer mo koz ar li ankor, se sirveyans nou zonn ekonomik, pou ladrog sirtou. Parski nou kone ki manier ladrog pe rantre par lamer, ki pe tolere par sa gouvernman la. E deziem osi, mo koz ar li enn tigit lor Double Taxation Avoidance Treaty, sa amannman ki zot pe signe la, ki li kapav a dezavantaz de Moris adisionelman. E dernie zafer mo ti anvi dir, se ki nou pe rekoumans nou aktivite. Ena de trwa makadam, kouma toultan ena dan tou lalians, lor plasman kandida. La, nou pe rekoumans nou aktivite sur le terrain. Nou pou koumanse par enn kongre, dabor dan lenor, 5, 6, 7. Nou pou anons zot. Apre, pou ena enn seri daktivite, sirtou nou pe anvi bann banbou nimero 14, inn pare pe fite pou fer enn meeting. Nou pou fer enn meeting e sirtou osi, nou pe kalkil pou fer enn meeting dan Quatre Bornes, me nou pou donn zot bann detay apre. Me seki bizin la, bizin eleksion zeneral e enn sanzman radikal dan manier pei pe pe gouverne pou sov Lil Moris. Mersi. Pas laparol kamarad Richard. Wi. Mersi bann kamarad de lapres pou zot prezans se matin. Azordi, li fer 3 mwa, zour pou zour, ki Véronique Khushal ek mwamem, nou finn pran enn gran desizion ki finn amenn, nou bizin rekonet, enn tournan dan nou lavi. Kifer mo pe remind zot sa se matin? Kifer nou finn bizin demisione di PMSD? Se par rapor kan nou gete seki pase yer dan parlman. Nou vinn explik klerman nou desizion ki finn arive yer, e ena boukou dimoun ti pe krwar, sirtou o nivo di PMSD, ki nou ti pe blefe le 16 avril dernie. Yer, zot inn gagn lokazion gagn bann prev kot noumem, lopozision parlmanter, inn fer par de zot indignasion e avek rezon, bann evennman finn vinn donn nou rezon azordi. E la, enn lot insidan ki finn sirprann nou e sirprann tou lapopilasion dan son ansam, se, e osi bann partizan ML, se sa imiliasion ki nou kamarad Zahid Nazurally finn sibir yer. E nou tou kone ki sete limem, kouma Navin ti pe dir ti boner, sete limem ki ti bizin siksed a Phokeer, ex-Speaker Phokeer, e ki kom enn koinsidans, kom enn koinsidans, li bon nou get kronolozi, hein, finn tom malad sa mem semenn la, sa mem semenn la, e kan zournalis, mo panse, Navin inn dir li osi, ti pe demann li, li dir li pa kone ki li finn demisione. Fransman, kan nou get sa, an zeneral, nou trouve ki, kouma nou abitie dir dan parlman, nou bann depite, nou dir enn zafer plante kelkepar sa. Definitivman enn zafer plante. E nou kapav trouve, e mem enn dimoun dan bann extra parlmanter, li dir, il a été démissionné. Vraiment, il a été démissionné. C'est exactement ça, il a été démissionné, vraiment. Nou kapav koz inpe lor li, telman li abitie tap lor nou dan parlman. Nou kapav koze aster la. E mo ti a kontan revinn lor zafer Nazurally, kot nou trouve ki ena enn pos, malgre so pos konstitisionel, zot pa'nn ezite pou pena respe, zot pena enn mank de respe pou li, malgre seki li ete. Li finn mem koumans laseans san li, pa'nn pran li kont. Pa'nn pran li kont. Me nou bizin remersie li. Nou bizin kelkepar remersie li. E li inportan ki nou soulign sa. Sirtou nou trwa koleg depite ki ti expilse, Joanna Bérenger, Ehsan Juman e Rajesh Bhagwan. Ti finn interdi rantre, alor ki zot sispandi, finn konvok zot apre, zot finn gagn lazanda di zour, par mail, kom tou bann parlmanter, kouma nou abitie gagne, pou vinn partisip dan eleksion di nouvo Speaker. E kan zot inn ariv laba, evidaman, larme, lapolis ti pe atann, inn anpes zot rant dan parlman. Alor ki zot inn gagn tou parey kouma tou depite, hein, fasilman, parey kouma nou gagn tou le semenn. La, nou kapav dir ki erezman ki kamarad Nazurally, Deputy Speaker, finn intervenir an zot faver. Li seye, plizoumwin. Ena osi bann rimer ki finn sirkile o nivo di PMSD pou dir ki nou'nn kas PMSD. Nou ki'nn kas PMSD. Zordi, lepep morisien, dan son ansam, zot lizie finn ouver. Lapopilasion, zot lizie finn ouver, e ke se swa mwa, ke se swa Khushal, ke se swa Véronique, nou ti ena enn rezon kan nou ti dir dan nou let demision, ena 3 mwa de sela, ki lalians ti fini fer. Nou pe dir sa. Ena boukou dimoun pa'nn krwar, hein. Mem bann dimoun dan PMSD, zame zot ti krwar kan ti koz ar zot. Bann partizan PMSD, mo pe dir. Aster la ki nou devan lefe akonpli, maryaz la nou fini fer, li nou devwar, a ki de drwa, a ki de drwa. E mo pa pou dir nanye lor nouvo Speaker, mo pa pou dir seki bizin, parski li dan linegalite, Speaker la. Nou tou kamarad, nou dakor lor la, ki li dan inegalite, Speaker. E nou bizin absoliman reget le sitting arrangement. Zot plas, sa bann dimoun PMSD la, zot plas, se de lot kote avek bann manm de lexekitif. Nou bizin konpran sa. Bann kamarad PMSD dakor, pa pe dakor ditou avek seki pe pase dan parlman, a lexteryer. Mo kotway zot, zot telefonn mwa e zot fer mwa par de zot mekontantman. Se pou sa ki nou dir ki nou pre pou akeyir zot tou o sin de Lalians, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, e nou la pou akeyir zot a bra ouver. Zot kapav vini kan zot anvi, feel free, nou laport ouver. E mo ti a kontan terminn par enn zafer bien inportan, au risque de me répéter à chaque conférence de presse, pou dir ki nou bizin ki sa gouvernman la ariv trouv enn mwayin pou bes bann aliman de baz. Nou pou kontign dir li. Nou pou fer sa enn seval de batay. Lepep napa kapav sibir e fer fas a la cherté de la vie. Bann realite, nou al lor terin, nou gete, dimoun dir nou, se sa ki nou trouve. Bann dimoun la dan dife, nou trouve. E se sa devwar, se devwar enn gouvernman ki so sitwayin pa al dormi vant vid. Nou bizin inperativman get sa, se enn bann priyorite ki nou bizin gete. Nou pa kapav res insansib a sa. E nou pou fer li dan lopozision, nou pou voice out pou dir ki kalite lapopilasion pe ramas beze dan sa pei la. E sirtou leba, bann ti dimoun oba lesel. La cherté de la vie res enn priyorite pou Lalians, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. Se pou sa ki nou dir, nou pou kontigne nou konba e nou avek lepep e nou pa pou les zot tonbe. Vwala seki mo ti ena pou dir se matin. Toutswit, mo pou pas nou kamarad Paul Bérenger ki pou adres zot. Mersi boukou. Alor, kouma touzour, mo salie bann zournalis e tou bann internot lor internet ki pe swiv lakonferans de pres. Mo osi, evidaman, mo pou koumans par seki inn arive yer o parlman, par lasitiasion dan parlman. Selman, permet mwa revinn lor kiksoz. Phokeer inn gagn koudpie bien merite, inn gagn koudpie, li ena anplis. Me le pli gran koupab, se Pravind Jugnauth. Zame lapopilasion fode pa bliye sa. Tou sa bann lorer ki nou trouv Phokeer fer la, se parski Pravind Jugnauth inn met li kom Speaker, e pli li ti pe fane, pli Pravind Jugnauth ti pe donn li backing pou li kontigne fane. Zame lapopilasion fode bliye sa. E so de prinsipal konplis, Obeegadoo e Ganoo. Zame bliye sa. Yer nou'nn dir, ti bizin nou trwa kamarad depite ki'nn sispann rantre anmemtan ki nou. Li inakseptab. E mo dir, nepli respekte nanye. Ena enn sergeant at arms. Si mo get sa, ena enn sergeant at arms, li bizin fer respekte lalwa. Zot inn anvoy enn asistan komiser polis lor so latet, sergeant at arms pran lord divan nou, pran lord avek enn sef lapolis. Nepli ena okenn respe pou absoliman nanye. Nou exize, nou demande ki nou trwa kamarad lev sa sispansion ki Phokeer avek konplisite sa bann lezot la inn mete. Dezieman, kouma bann kamarad inn dir, nou pa le siez ek Xavier Duval dan mo ledo. Me sa kou mo bizin tcheke si pa li pa ena enn kouto. Pa kestion ki nou kontigne sieze ek sa bann la, ek bann seki reste di PMSD. Donk, bizin revwar sa sitting arrangement, sa se enn fou kouma Phokeer ki ti devise sa. Konpletman fou. Pena okenn lozik. Donk, nou demande ki revwar sa. Me revwar osi sa ruling ki sa Phokeer la ti done, nepli gagn drwa poz kestion lor minisipalite, district council dan parlman. Adjournman, azournman, nepli gagn drwa soulev bann problem. Me li fou. Anfin, aster la, li lopital. Me li ti'nn perdi latet konpletman akoz Jugnauth, Ganoo, Obeegadoo, ankor enn fwa. Donk, lev tou sa bann sispansion la, lev tou sa bann interdiksion la. Me olie fer sa, la, yer, dan parlman, zot inn al pli lwin ankor dan lindesans. Pli lwin ankor. Fransman. Olie de fer sa, ki zot fer? Zot pran Adrien Duval, zot met speaker. Gete, mo pena, mo'nn dir sa yer, mo repete, mo pena nanye personel kont li, mwa. Me enn boug ki'nn bwar, ki fer aksidan loto, mank touy dimoun. Li manti ar lapolis. Pou li sove, li al so lakaz, li manti ar lapolis. Li dir, mo pa ti pe kondwir. Li refiz alkotest. Li refiz urine test. Li al so lakaz, li dormi, lalkol anvole. Landime, li revini, li dir, ayo, sorry, mwa ki ti pe kondwir. Sa kalite dimoun la, nou pe mete kom speaker. E ankor ena case, provisional charges de lapolis. Sirman lapolis pou tire la, pou trouve la. Me la, a moman kot nou pe koze, ankor ena provisional charge lapolis kont li pou seki li fer sa zour la. E sa ki zot inn met kom speaker. De kestion ki dimoun, e mo redir li yer la. Zot inn viol lakonstitision, pena diskite lor la. Seksion 50, presiding dan National Assembly. Seksion 50 de nou konstitision, li dir, parlman pena drwa fer okenn travay kan pena speaker. Sel travay ki li fer, ki li kapav, ki li gagn drwa dapre lakonstitision fer, se nom enn speaker. E lakonstitision kler. Si Deputy Speaker prezan, lakonstitision dir se li ki bizin prezide. E yer, Deputy Speaker ti prezan, tou dimoun inn trouve. Inn pas divan nou, li rant dan parlman, li inn ale, vini. Li ti prezan. Zot inn viol lakonstitision. Sa mem, mo pena boukou respe pou sa boug la, mo dir zot li fran. Parski li ti ena non selman enn drwa de prezide, me li ti ena enn devwar konstitisionel de prezide. Inn sove. Alor, aster la, kan nou pe gete, se pa nou pou al Lakour Siprem, inn viol lakonstitision, li kler sa. Selman, ler nou rant, si nou rant kes, boug la pou ena kouraz vinn depoze dan lakour? Pwin dinterogasion ki nou va examine avek nou bann avoka. E lakestion poze osi, be, eski mardi nou pou ena parlman? Nou a gete. Mardi ena parlman, nou a gete. Bizin lev sa bann sispansion nou trwa kamarad la. Bizin revwar sitting arrangement. E dan linterval, nou ava bizin pran enn desizion si pa nou pou al Lakour Siprem oubien non. An tou le ka, nou rediskit kiksoz ki ena vinn, mwa mem, lezot, nou'nn dir deza, me ki nou pou met dan nou program. Bizin met dan lalwa, dan lakonstitision, bizin mete ki enn dimoun ki fek perdi eleksion, dan dernie eleksion ki ena, pa kapav met li kom Speaker. Li inakseptab sa, parski ou le ou pa le, kikenn inn, get dan sa ka la, get lironi. Enn dimoun ki kandida kont Navin, dan mem sirkonskripsion kot Navin ti ete. Li perdi eleksion ek tou so lamertim, ek so bizar manier, samem zot met Speaker. Me normal, li pou konport li kouma sa vwayou ki linn konport li la. Donk, nou pou met dan lalwa, enn dimoun ki perdi enn eleksion, fek perdi enn eleksion, li pa gagn drwa et eli kom Speaker. Deziem komanter mo pou fer lor lalians, lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Zedi dernie, nou fer enn mari seans travay. De ti lekip, enn lekip sink dimoun kote MMM, enn lekip kote Travayis, nou met latet ansam. Nou fer enn pa de zean pou deblok bann makadam ki ti ena, pou debaras bann makadam ki ti ena. Nou fer mardi dernie. Donk, nou fer enn pa de zean. An se ki konsern bann kandidatir, tou bann makadam, pou ena ankor bann tipti makadam, nou pa kouyonn nou, me tou bann makadam ki ti ena, inn debarase zedi dernie. Donk, e mintnan, nou pou akseler travay kote kandidatir, nou bizin finalize, parski eleksion deryer laport la. E nou program. Kamarad Osman e Ajay, inn fer boukou travay, zot pre pou konplet le travay, zot pou fer nou enn propozision de program ki nou pou diskite o nivo de lalians. Nou pou osi repran nou kontak ek Rezistans e Alternativ. Lasemenn prosenn, nou pou demann zot enn follow-up reynion, parski premie reynion inn deroul dan enn bon lanbians, nou optimis, nou va zwenn zot lasemenn prosenn. E kouma Navin inn dir, nou relans nou bann aktivite. Premie aktivite, 5, 6, 7. Probableman a Goodlands, me antouka 5, 6, 7, enn meeting, forum, apel li kouma nou apel li, nou pou koumans par samem. Probableman a Goodlands, me nou pa ankor finalize. Bann kamarad Bambou, nimero 14, Véronique deryer mwa, e zot pe fite pou fer enn meeting kare-kare, laboutik Ledan Lor, Bambou, tradisionelman sa. Me nou le al dan Lenor avan. Apre nou pou al dan nimero 14, me selman, dan linterval, inn ariv seki inn arive yer. Eski nou pa bizin al okip misie Xavier Duval dan Quatre Bornes? Enn bon meeting dan Quatre Bornes, be nou pou diskit li ek nou bann kamarad Arvin Boolell, bann lezot kamarad de nimero 18 e dezanviron. Nou bizin fer enn bon meeting dan Quatre Bornes osi, apre seki inn arive yer. Avan dernie remark, yer letan mo sort parlman, e Arvin, mo'nn koz ek Arvin se matin, li osi, li gagn, natirelman, antan ki lider lopozision, nou gagn let de prezidan an exersis Boissézon, ki inn anvoy nou enn let date yer, ki nou resevwar yer mem, ki vinn fer nou kone ki le prezidan aktiel de Komision Elektoral, la Komision Elektoral e le Electoral Boundaries Commission, mem dimoun, pou le moman, Misie Aboubacar, so manda, so term of office, pe pran fin, pe fini le 28 zilie. Finn enn gran dimoun. Boukou lexperyans, boukou lexperyans elektoral, Misie Aboubacar inn gagne, enn dimoun odesi de tou soupson, prop. Nou remersie li pou tou seki li'nn fer. Nou bien sagrin ki li pe bizin retir li. Nou respekte li. E la, le prezidan inn dir nou ki, vwala, li ena lintansion nom intel. Pe ena donk konsiltasion. Nou alavey enn eleksion zeneral. Pa pou ena ankor dimoun ki ena sa lexperyans elektoral ki Misie Aboubacar pe kit deryer li. Me nou kont lor sa dimoun ki pou pran sa responsabilite de siksed a Misie Aboubacar alatet de la bann komision elektoral. Eleksion deryer laport, le pei exiz enn travay exanpler de tou dimoun a la Komision Elektoral e a l'Electoral Boundaries Commission, e nou kont lor bann dimoun konserne, sirtou sa dimoun ki pou nome alatet de sa bann institision la. Dernie pwin, mwa osi, Avek gran plezir, mo'nn gagn enn tet-a-tet avek le minis zafer etranzer de Lind, pa premie fwa, nou fer enn tour dorizon. Pli fasil dir ki nou pa'nn koze, ki seki nou'nn koze. Parski nou'nn fer enn letour dorizon, sa. Me sirtou, seki mo'nn retenir, mwa, se Chagos. Li'nn tenir a insiste ki Lind pou kontigne akord tou so lapwi a Lil Moris dan so revandikasion lor larsipel de Chagos. Mo remersie li pou sa, me li'nn dir mwa kiksoz de bien interesan osi. Li'nn fer mwa kone ki li ti pran kont, ki li ti diskit avek David Lammy, LAMMY. Li ti, a se moman la, kot le minis zafer de Lind, li'nn diskit ar li, li ti shadow foreign minister, mintnan li foreign minister de la Grande-Bretagne, e donk, le minis zafer etranzer de Lind, li'nn fer mwa kone ki li'nn diskit Chagos. Bien diskit Chagos e ki Lind pou kontigne donn nou so lapwi. Zot va rapele, ena kelke tan de sela, mo'nn felisit li, mo'nn remersie li. E zot va rapele, ena kelke tan de sela, mo ti dir, sa gouvernman ki pe ale la, zot mem pa inn ena lintelizans de kiltiv enn bon kontak avek le shadow foreign minister yer, e azordi, li foreign minister de la Grande-Bretagne. Ziska sa, zot pa'nn konn fer, zot mem pa'nn panse. Be Lind pe ed nou de boukou de fason, ikonpri, mo toutafe dakor avek Navin, sirveyans dan nou rezion de Losean Indien. Nou pena lemwayin pou sirvey nou imans zonn ekonomik. Lapes ilegal pe fini nou Losean Indien. Lapes ilegal. Ladrog, dan enn mwinn mezir terorism osi, me nou bizin koudme Lind, e mo remersie li pou sa koudme la. E mo redir li, an se ki mo konsern, Agalega, li pa enn baz militer, Lind pena okenn lintansion fer enn baz militer, me si nou trouv enn lavion militer poze Agalega, li pa etonan, parski pou sa travay de sirveyans de tout nou zonn ekonomik la. Me nou pou res vizilan, anmemtan ki nou pou kontigne remersie Lind pou so koudme lor Chagos e an se ki konsern la sirveyans de nou zonn ekonomik. Mersi. Contester la l'élection de Duval en cours. Non. Sur la constitutionnalité de l'élection, il est évoqué. Est-ce que zot ena lide konteste sa eleksion la? Mo fek dir. Non, mo devwale. Mo fek dir, Jean-Marc, mo va repet mo a mo seki mo fek dir, nou pe etidie. Klerman, ena enn kes pou al Lakour Siprem pou viol de la Konstitision, me tou pou depann si nou al devan Lakour Siprem. Le dimoun konserne ki bizin vinn dir, "Wi, mo ti la, inn viol la Konstitision, pa inn les mwa prezide, inn al rod enn lot dimoun," be se le Deputy Speaker. E mo redir li, eski li pou ena le kouraz de fer sa? Nou ava etidie le kote legal, me nou kapav ena meyer avoka o mond, si sa dimoun konserne la, li cheat, sipa li pou al tom malad, sipa li pou retrouv li dan lopital, mo pa kone mwa. Si nou pa sir ki li pou temwagne, be, mo les zot kas pa, ki mo dir zot. Premierman, zot taler ou finn dir ki ena ledrwa makadam. Anfin, nou dir makadam, kapav bann ti pti, dan ki sirkonskripsion ena sa bann ti problem la? Ou krwar mo pou dir ou? Non, ti ena gro makadam. Nou bien travay. Me mo redir zot osi, hein, pa nou ki pou kouyonn, nou pou ena ankor. Mo espere ti makadam. Nou pou ena ankor makadam. Me makadam la, nou pa kraz makadam la. Dokter Ramgoolam, nou kone ki Adrien Duval ti finn get ou avan la kasir. Kouma to trouv sa sitiasion la mintnan ki prezidan de Lasanble Nasional? Be, tou sa, se enn sinema, klerman. Li ti vinn zwenn mwa. Xavier Duval ti koz ar mwa, li zwenn li. Mo zwenn li. La Rue des Forges, kouma ou kone. E inn koz bann problem ki ena, inn dir li. Selman pa kestion pou mwa tir Ehsan Juman dan nimero 3 pou met enn lot kandida PMSD, pa kestion. Sertin zafer nou ena dezakor, sertin zafer nou kapav fer. Me sa, se enn sinema, sa. Desizion ti fini pran, nou kone desizion ti fini pran. Sa li kanmem tris, fransman. Wi, enn zenn, hein, enn zenn ki pouri sa vites la. Samem so karyer. Non, me li kanmem, mo res santimantal, mwa. Li kanmem tris. Enn zenn, ki lexanp pe donn sa bann zenn de sa pei la. Me li tegn lamem li, hein. Enn morne. Enn lot kestion? Ok. Ale, mersi boukou.